Awo pa un resolucion cu hopi hende rond mundo tin y aki nan na Aruba tambe. Ami ta sigur abo tambe ta victima di dje. Tur e potretnan cu bo ta saca, bo tin nan exponi un caminda of nan tur ta den bo telefon? Well, e resolucion mas importante p'e aña aki y p'e luna aki ta pa bo saca e potretnan ey y haci algo cu nan. Tecnologia. Ta tempo pa tuma control di bo potretnan. Saca nan fe bo telefon, bo tablet, bo camera y comparti nan. 4D Photo Bar na Shaba Nort ta nobo y revolucionario y cu su ekipo ultramoderno ta ofrece e calidad di mas halto di potret y imprenta. Potretnan cu ta super vibrante pa locual ta color, basa riba e gama di mas amplio di color. Esun di mas amplio riba nos isla. E calidad halto di 4D Photo Bar ta permiti bo pa scoge entre papel glossy of cu lustro y entre tres diferente tipo di canvas, ademas di riba mas cu 20 tipo di papel pa imprentanan grandi. I si bo ta buskando e forma mas moderno pa presentá bo potretnan, bo tin ku tira un bista riba e papelnan metáliko i asina yamá metal prints ku ta imprentanan riba plachi di metal. Usa nan sistema pa traha riba bo order di imprenta for di kas òf drenta den nan pakus i traha riba bo imprentanan ku nan asistensia i duna bo potretnan bida riba por ehèmpel un kalènder. Pone bo potret riba un case pa bo smartphone, hinka bo potret den un bobblehead divertido i skohe un nice frame pa bo potretnan. Pero pakiko no, asta traha un armband ku bo kreashon personal. Sea bo ta trese bo potretnan òf bo kier saka un potret profeshonal den nan estudio moderno, 4D Photo Bar na Shaba tin un sin límite di idea i opshon ku ta garantisá pa trese un plaser nobo den bo hòbi di fotografia. Tecnologia.